buscar comida, ¿no? Y pues no, todo el día, pues, hasta la tarde regresó. Dice que en la tarde que regresó por ahí en el nido, vio que enfrente, así de su nido, que estaba una tuna bien roja, madura. Dice, jeje, ya que nada más la tuna que está ahí, dice, y yo matándome todo el día buscando de comer, dice, mira, ve dónde está. Dice, pero mañana me lo voy a comer, dice, mañana no se me está, mañana. Y que le dice a su pajarito, dice, primero Dios, no, que primero Dios, dice, ¿para dónde le dan aquí? Mañana me lo voy a chingar. Primero Dios. Es que tempranito lo primero que hizo pues corre a la tuna, ¿ves? Pero antes de llegar a la tuna, ¡pau!, lo caza el gavilán. De primero Dios, no, que primero Dios. ya te cargó de gavilán. primero Dios, no, ¿cuál primero Dios? Ya. ¿Lo comió el gavilán? Lo comió el gavilán. Antes de llegar a la tuna. Ya es. El primero Dios, dicen que nada, ya. Como le había dicho que no, que primero dijo que mañana, ¿cuándo me va?